Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya hana keucuali. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Uroe nyoe teungoh lôn preh keuhadiran jamé geutanyoe nyang ingin silaturahmi ngon lôn tuan, Teungku Al-Khaidar. Teutapi geutelepon tanyoe karena na sesuatu hal nyang hana bisa geuhadiri. Kemungkinan teuk teungoh malam bacut mungkin beuh akan geuhadiri. Deungon lagée nyan, paksa lôn peunuhi lé lagée janji, poh 10 teutap lôn siarkan peue nyang ingin tasampaikan untuk ta-sharing-sharing bersama-sama. Jadi, kiban droe lôn keuneuk peugah, mungkin gobnyan akan troh cit tapi agak teulat. Nyoe sambil tapreh gobnyan troh, teutap lôn peugah haba lagée biasa, lagée janji, bahwa uroe nyoe persoalan Aceh teutap bék tapiôh-piôh untuk tapeusampoe bak aneuk bansa beumuphom persoalan dan kemudian beujeuet tamita solusi terhadap persoalan Aceh. Uroe nyoe persoalan Aceh teutap lagée nyang ka teupeugah-peugah bahwa na dua boh persoalan nyang hana mandum bansa Aceh bisa geupahami, terutama persoalan sigohlom MoU Helsinki. Sigohlom MoU Helsinki berarti perjuangan Aceh harga mati merdeka hana bahasa laén. Yaitu mandum geutanyoe meusaboh droe teuh, meusapat droe teuh, hana istilah meukelompok-kelompok, tapi mandum kelompok saboh tujuan, yaitu menuntut merdeka dan memisahkan droe daripada Indonesia. Dan bendera geutanyoe teutap nyan. Namun lagée nyan, setelah terjadi MoU Helsinki, maka perjuangan Aceh Merdeka nyoe ka hana lé. Jadi, bendera hana lé, nyang na awaknyan nyang cok damé nyan adalah ka dikhianati daripada tujuan, daripada perjuangan nyang sigohlom damé. Nyoe harôh neupeupham, pakon lôn ulang-ulang nyan sabe. Karena le seubahagian bansa mantong peugah bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh perjuangan meugantoe pada prang, jeuet perjuangan politik untuk menuntut merdeka. Nyan hana. Berarti perjuangan MoU Helsinki nyan atau di dalam MoU Helsinki nyan adalah geutanyoe berarti ka menyerah. Berarti perjuangan GAM nyang keureubeuen bansa, keureubeuen panglima, nyan berarti menyerah dalam NKRI. Jadi, meunyoe ka kheun NKRI, berarti dibi hak otonomi. Dibi hak otonomi berarti hana lé menuntut merdeka, hana lé menuntut bendera. Nyan sabe lôn ulang-ulang nyan. Seubab jih lôn ulang nyan, karena mantong na nyang meuhim. Na bendera meunyoe lôn ék akan meunoe, meunyoe geutanyoe ék akan meudeh, ka lheueh tapiôh peuék kamoe padub boh periode sapo nyan, teutap bendera hanya karena peue? Geutanyoe ka dalam otonomi. Berarti perjuangan Aceh Merdeka nyoe ka hana lé. Jadi beda watée masa almarhum Teungku Abdullah Syafi'i bersama rakan-rakan, bersama panglima-panglima laén, Ishak Daud, Ahmad Kandang, Ayah Muni, dan Abu Arafah, dan le panglima-panglima laén nyan geumeumaté-maté, geukeureubeuen droe lagée geumeusumpah. Berarti harta ulôn, tuboh ulôn, nyawöng ulôn, berarti berjuang untuk menuntut merdeka, hana kompromi laén. Berarti meunyoe nyan ka merdeka, berarti ka na bendera nyan. Nyan ka na bendera nyan. Berarti meunyoe hana lé nuntut merdeka, berarti lam otonomi hana nyan. Nyan nyang harôh neupeupham oleh ureuëng droen mandum. Jadi nyoe keu awak nyoe pengkhianat-pengkhianat nyan, berarti ka bermain-main, lheueh dikhianati perjuangan, lheueh dipeugét tindakan-tindakan peupeucah beulah bansa, lheueh nyan dipeungeut lom bansa. Lheueh dikhianati, dipeungeut lom, dimeujanji nyoe, dimeujanji jih dum. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn peusampoe uroe nyoe. Lôn lakée meuáh karena memang Al-Qaeda hana jeuet geuta hadir uroe nyoe, mungkin siat teuk troh, mungkin akan lôn peugét saboh video bersama gobnyan. Karena ternyata gobnyan han jeuet geuhadir lom, ka lheueh telepon, karena gohlom selesai peue nyang teungoh ureuëng nyan peugöt acara bak TV One bunoe, masa lalu nah. Jadi hana masalah, tetap lôn peusampoe persoalan Aceh. Jadi nyan kheueh uroe nyoe, baik di dalam maupun di luwa, nyoe ka mandum ka sadar, ka geupahami nyan mandum. Ka geupahami nyan mandum bahwa persoalan Aceh nyoe hana lé peugah-peugah bendera nyan hana lé. Oleh si Malik, oleh si Jakir, awaknyan ka jeuet keu pengkhianat. Jadi tinggai nyoe geutanyoe harus tayakinkan droe dilée bahwa Aceh nyoe kon milék pengkhianat. Kon milék awak-awak nyan dua droe. Kon awak, jadi awaknyan ka jeulaih, Wali Nanggroe, Malik Mahmud nyan adalah pengkhianat nyang paleng rayeuk lagée nyan. Nyan raja pengkhianat. Dan nyan Muzakir Manaf, nyan kon lé Panglima GAM. Memang dari awai, cuman han jeuet tali tacerita untuk kali beda pemahaman. Dari awai, bahwa memang sejak troh awaknyan phon kekuatan dan dari tentera-tentera dan panglima-panglima nyang na lam nanggroe dipeupeucah beulah, termasuk almarhum Teungku Abdullah Syafi'i korban. Jadi, lôn lakée meuáh dilée, Jenderal Kumala hana lôn cok ilée eunteuk neutamong keulayi, teungoh lôn peugah haba lé bacut. Lôn kru-kru seumangat sambil lôn preh Teungku Al Khaidar. Beuh, soe teupeue, troh cit siat. Meuhana troh, teutap lôn lanjut, karena bunoe ka lheueh lôn cancel, ka lheueh lôn undur dari poh 8 keu poh 10. Jadi poh 10 teutap lôn siarkan langsung nyoe. Lagée biasa nyan program siaran langsung Syeki GAM. Lôn kru seumangat droeneuh, jeuet neukomentar peue-peue nyang jeuet, uroe nyoe hana ilée lôn bahas panyang ilée, teutap persoalan jih ka tapeugah bahwa di dalam MoU Helsinki berarti itu otonomi. Otonomi nyan berarti nyang meulit-lit jabatan gubernur, bupati, DPRA, DPRK, nyan mandum sambung jaroe bak Indonesia. Jadi bék jak meujanji-janji na merdeka inan, na referendum inan, na bendera inan, nyan hana lé. Karena mandum kana kekuatan pada RI. Karena awaknyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Ka jeuet keu ketua pramuka, ka jeuet keu anggota DPRA, DPRK, nyan mandum aneuk buah RI. Bék jak peugah kamoe siap muprang lom. Peue siap muprang? Awaknyan lam kantô nyan ya ju. Awaknyan ka ipakée burung Garuda ulée. Jadi nyan bék lé nak terkecoh haba-haba seumut nyan. Jadi noe meunyoe peureulée ingin na bendera nyan, berarti meusaboh aneuk bangsa, pertanyakan ilée bak si Malik pengkhianat nyan, ngon bak si Muzakir Manaf, panglima tibang nyan. Pakon dua droe lôn peugah inoe? Karena nyang laén nyoe hanya hana peue talakée tanggung jaweueb, nyan cit awak mita-mita mangat. Awak lieh-lieh punggong pengkhianat, nyan hana peue tapeugah nyan. Inoe nyang raja pengkhianat si Malik ngon panglima tibang, Muzakir Manaf, nyan keuh bak awaknyan uroe nyoe harôh tabi pengadilan. Pengadilan berarti antara laén na pengadilan secara adat, adat nyang na di Aceh. Berarti ketika na ureuëng nyang mengkhianati sumpah dan seterusnya, nyoe berarti tausi dari gampông, tausi dari tanoh ié tanyoe. Atau meunyoe secara politik, tanyoe bék lé tapiléh. Bék lé tapiléh jeuet keu gubernur, bék tapiléh jeuet keu wakil gubernur, bék tapiléh keu DPRA, tapiléh, nyan kheun pengadilan. Na sit saboh pengadilan tu berarti pengadilan memang wajéb haleue darah keu ureuëng-ureuëng nyang ka khianati pada sumpah perjuangan berdasar Al-Quran dan hadis, nyan haleue darah meunyoe dalam hukum Islam. Karena geutanyoe taperjuangkan Aceh Merdeka nyoe adalah berdasarkan hukum Islam. Jadi meunyoe na sibarangkasoe nyang khianati terhadap perjuangan, maka beugi awaknyan nyan haleue darah. Nyan harus, nyoe jeuet talakée surah bak para ulama. Jadi, lagée nyan beukreueh beuteugah. Itu hanjeuet lembek-lembek, karena nyang po Aceh nyan kon ata awaknyan. Bék gara-gara awaknyan dua droe dipeubinasa tanyoe. Dan saboh tu beumupat. Jadi masalah Aceh nyoe bék nak mita masalah ngon lôn. Lôn nyoe saban korban lagée droe, bék nak mita masalah ngon ureuëng laén, baik nyan ASLF, bék nak mita masalah keu ureuëng-ureuëng peugah haba ASLF, bék nak mita masalah. Atau na nyang dari Gurée Rahman, Yusra Habib dan nyan kon ngon nyan masalah nyoe. Masalah nyoe ngon Malik, ngon Muzakir Manaf, beuneutoh pilah-pilah. Jadi bék ngon mandum tuan bangsa tameupaké. Gara-gara beda cara bacut bak geupeubuet. Tapi buet nyang salah paleng rayeuk lagée na, nyan kheueh nyang ka ipeubuet oleh si Malik ngon si Muzakir Manaf. Malik nyan adalah kudeta wali, si Muzakir Manaf kudeta almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Jadi nyan beupham oleh ureuëng. Pakon tasampaikan, hanjeuet tasom-som lé. Bék tatinggai bak aneuëk bansa teujadi saboh kondisi nyang peungkhianat ikheun peujuang. Nyang peujuang untuk ihôi-hôi peungkhianat. Cuma macam dikheun. Nyoe tapeugadôh. Karena persoalan Aceh nyoe kon bak geutanyoe. Nyan sabe ka lôn peugah. Kru seumangat keu droeneuh mandum, Dik Pon, Wanto, Khalil Khan, Jarzar, dan mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Dan beuneuteupeue cit, lagée lôn nyoe adalah GAM independen nyoe adalah mewakili droe mandum. Mewakili droe. Lôn teubiet su-su nyoe adalah dari pemikiran-pemikiran droe, dari hati nurani droe. Nyang ureuëng nyoe hana dipeureumeun, hana dipeureumeun TNA, hana dipeureumeun TNA GAM, TNA inong, aneuëk yatim, janda, hana dipeureumeun lé. Jadi, baik nyan masyarakat nyang bantu samoe lam prang, tanyong pat droe watée kamoe muprang. Nyan pola-pola peungkhianat nyan, nyan pola-pola pike cara peungkhianat. Jadi, bék teukecoh ureuëng droeneuh cit. Geutanyoe nyang hana urusan ngon peungkhianat, bék teukecoh keunan. Nyoe nyang lôn ulang-ulang sabe. Dirab Tabir, ya, lanjut, subhanallah. Aneuëk nanggroe an. Aidai Ibrahim. Jadi subhanallah. Zulfansyah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe tasantai dan tapreh-preh Teungku Al-Qaeda, mudah-mudahan beutroh gobnyan. Meunyoe hana troh, nyang lôn teutap untuk akan lôn peugöt saboh video dialog ngon gobnyan. Video dialog untuk akan lôn share kembali bak Facebook. Tapi dinoe hana meudaleh, Aidar Ibrahim, merdeka Aceh. Insya Allah, insya Allah apabila geutanyoe ka tapeupham lé masalah. Masalah geutanyoe uroe nyoe nyang meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh, meunari-nari ateueh peunderitaan aneuëk-aneuëk syuhada, na kheueh si Malik ngon kheueh si Muzakir Manaf. Hana peue nyang peumulia awaknyan. Bék na peumulia nyang peungkhianat, nyang penting mafia-mafia, keucuali awaknyan jijeuet kheun lakée meuáh. Jijeuet kheun lakée meuáh ateueh peungkhianatan nyan. Bisa saja. Nyan teuseurah bansa Aceh, kon bak lôn. Dan lôn bicara nyoe kon karena urusan pribadi lôn ngon awaknyan. Nyoe urusan droeneuh nyoe cit, urusan bansa, urusan peujuangan nyang ka ikhianati. Maka lôn peugah ateueh nan GAM independen nyoe, berarti GAM nyang hana tamong lam partai, GAM nyang hana tamong di dalam MoU Helsinki, GAM nyang hana tamong lam pemerintahan. Nyang keu kheun GAM independen, nyang keu droe-droe mandum mewakili. Karena hana lé ureuëng nyang tem bicara meunan cerah meunan beukah, maka lôn isi kekosongan nyan. Tapi alhamdulillah uroe nyoe mandum ka beurani. Hana peue lôn peuleumah video, mandum ka lôn peugöt-peugöt video. Na nyang audio dan mandum ka. Tinggai bacut teuk bék mupake sesama ureuëng nyang teungoh dikhianati. Bék mupake sesama ngon ureuëng nyang korban. Jadi nyoe beujeulaih, keucuali awaknyan teungoh jidukong peungkhianat. Nyan pih beujeulaih. Jadi bék jak lawan ngon ureuëng teungoh lawan peungkhianat. Nyoe galak that awak peungkhianat. Ban ka bacut ka peugarang-garang droe. Garang-garang droe ngon geutanyoe nyang sama-sama lawan peungkhianat. Nyoe bék sampai teujadi. Maka di lôn hantom lôn respon video-video ureuëng laén dum sidroe. Karena di lôn fokus lôn peugah teuntang persoalan Aceh. Nyan sabe lôn fokus. Jadi hana lôn peugah urusan laén, hana lôn peugah teuhadap pribadi-pribadi ureuëng laén, hantom lôn peugah. Jeuet neusimak lam setiap video lôn. Malah lôn kru seumangat keu droeneuh mandum. Lôn peumulia keu droeneuh, karena bansa lôn bansa mulia. Lôn kru seumangat bansa lôn, bék sampai rhot seumangat. Nyan sabe lôn nyang jeuet lôn peuingat-ingat ureuëng droeneuh. Oke, kru seumangat keu ureuëng di luwa nanggroe. Jadi geutanyoe mandum harôh ta-apresiasi, tabi dukungan keu ureuëng-ureuëng nyang mantong pike teuhadap persoalan Aceh. Inoe na ta-eu lom, ka na lahé lom inoe juru bicara. Juru bicara dari Musanna Tiro, pimpinan GAM Pusat. Deungon salon juru bicara nyan Teungku, peue kheun, Teungku Sulaiman Radak di Sweden, nyan sebagai juru bicara GAM. Jadi, meunyoe peureulée bicara singoh teuntang persoalan Aceh, tanyong bak juru bicara. Jadi lôn secara pribadi dan ateueh nama GAM independen, lôn apresiasi ateueh terbentuknya, terangke, ka geuangke, na surat angke nyang asai lôn sebagai juru bicara. Geutanyoe harus tabeuseunang até. Bék na mandum untuk ureuëng asai nyang ka beudôh, ka dipeuphép meunoe, peuphép meudeh. Akhé jih hana lé ureuëng beurani beudôh. Karena nyoe konsep pengkhianat. Soe-soe nyang beudôh dimita cara. Semoga sesama geutanyoe saléng peuphét-peuphét. Ha, nyoe bék sampai teujadi, syedara lôn. Jadi, lôn nyang mampu lôn peugah nyan. Oh, masalah di luwa nanggroe. Nyan na ureuëng di luwa nanggroe, na bideueng droe ureuëng luwa nanggroe. Ilôn di dalam nanggroe nyang jeuet lôn peutrang lé peusoalan. Peusoalan Aceh nyoe bahwa ka dikhianati. Awai geutanyoe hareuga maté merdeka. Jadi, meunyoe jak peugah, jak peujuang beundera nyoe, ha, nyoe kon, jak peugah nyoe kon, nyoe beundera kedaulatan bansa Aceh. Ha, hana mungken jeuet keu beundera provinsi. Meunyoe jak meujanji-janji nyang kon ka 17. Ha, jadi nyoe beuneupham. Jadi oleh sebab nyan, hana mungken jeuet tapeuék beundera ateueh otonomi gob, ateueh provinsi Aceh nyoe adalah ka dikuasai kembali oleh Indonesia. Beda watée masa na Teungku Lah almarhum. Nyan beda. Tapi lôn peugah, nyan ureuëng beutôi-beutôi geujalankan lagée amanah dan lagée sumpah. Ha, jadi meunyoe awak nyoe hana lé. Ha, meunyoe tapeuluah, sangat menyakitkan. Karena uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka nyang keureubeuen bansa luar biasa, dinyan icok mangat oleh ureuëng padub-padub droe sagai. Ha, sangat menyakitkan. Meunyoe uroe ureuëng droeneuh beutôi-beutôi na lam ideologi Aceh Merdeka, neurasakan nyan. Karena watée masa Teungku Lah, nyan adalah teuntara-teuntara didikan ideologi Aceh Merdeka. Nyan watée masa Teungku Lah. Nyan teuntara Aceh Merdeka. Berarti beutôi-beutôi meusumpah ngon até. Lillahi ta'ala karena Allah, billah karena Allah, watée geupeubuet nyan untuk mengangkat kembali, mengembalikan kembali Aceh nyoe beumerdeka, beutateubiet dari Indonesia. Nyan mandum teuntara di bawah Teungku Lah. Tapi seuteulah itamong si Malik, itamong Muzakir Manaf, nyan ka jeuet keu teuntara-teuntara binaan. Ha, teuntara-teuntara nyang dibina untuk poh karakter-karakter teuntara-teuntara didikan. Ha, nyoe beuneupham uroe nyoe. Nyoe paksa lôn mulai peugah bacut-bacut. Walaupun ureuëng droe ka habéh neuteupeue. Ka habéh neuteupeue, tapi hana jeuet peugah. Ha, paksa tapeugah beumeukab lam ulée neuh mandum, lam até neuh mandum, lam jiwa neuh, nyang bék neupake sama ureuëng-ureuëng nyang teungoh korban. Baik nyang teuntara, sama-sama teuntara bék neupake. Nyan nyang lôn peusan lôn sabe. Oh, masalah melanjutkan perjuangan. Lôn kon peutinggi, lôn kon peumimpin rayeuk, lôn kon panglima. Tapi lôn na di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyang na lam didikan ideologi Aceh Merdeka. Geutanyoe masa nyan hana jabatan, hana tatempek bak ulée teuh GAM, AM, hana tatempek. Nyang tapeubuet terhadap perjuangan Aceh Merdeka. Peue nyang jeuet tapeubuet mandum. Ha, karena watée masa na Teungku Lah, na nyang teuntara nyang berkomando, Mat Beudé dan seterusnya, na aktivis nyang dukung-dukung perjuangan. Nyoe nyang peureulée tapeutrang Teungku meutuah. Jadi, oh, nyang hana cocok, hana masalah. Ha, jadi, u mandum geutanyoe nyoe, ka lheueh lôn peugah, na nyang teungoh dukung pengkhianat, na teungoh mangat ngon pengkhianat, na nyang teungoh na harab-harab bak pengkhianat. Nyan ka pasti akan dibela, takheun pengkhianat nyan bela awaknyan. Awaknyan na harapan. Tapi uroe nyoe peunderita bansa Aceh nyang lôn dong di likot bansa Aceh, nyang meunderita bansa Aceh, TNA GAM, TNA inong, hana soe peureumeun. Nyan nyang lôn ingin gusuk rasa jih. Karena peue hana lé diboh yum, hana lé dihargai, malah itanyong pat droe watée ka muprang. Padahai nyang teumanyong nyan gohlom teuntée pat jih watée muprang. Karena prang nyan kon bak 2020, 2002 tok. Prang nyan dari thon 76, nyoe deungon na ureuëng 776 nyan baru na gata-gata, aneuk-aneuk geutanyoe nyan. Berarti dari 76, 78 nyan ka tameuhabéh-habéh telepon. Walaupun di dalam penerangan-penerangan. Maka, lahirlah selanjut jih aneuk-aneuk muda bak 2002, syahid Teungku Abdullah Syafi'i, igantolah oleh si Muzakir Manaf, isinan hancô reulée ju. Pak luyak aju, ipeupeucah beulah. Hana droe peugah ma. Ureuëng droe ka habéh teupeue cit. Beumeucéh luwah peugah. Nyan Aceh po, peue beu untuk tameuhujat lé, bék untuk tameuhujat lé, jeuet tapeusampai cara untuk beujeuet neumeusaboh ngon peungkhianat, untuk tamita solusi, untuk, ka lheueh lôn peugah, kon nyoe kon kana baru, dari awai ka tapeugah bak unoe. Dari thon 2007 lôn dua dari Australia Teungku meutuah, ka tajak peusampoe persoalan Aceh harus, kondisi akan meunoe maka solusi hai deungoe lé, karena awaknyan Ka nikmat ngon jabatan, ngon kaya. Nyan ka nikmat. Maka jih dasar nyan keuh awaknyan hana mungken keucuali maté, maté cok dan maté bak peue mupok, peue barang peue, nyan meunan paleng. Kat han item lé. Gohlom sapeue-sapeue nyang ipike peue gubernur, bupati. Dan nyan, saboh sisi ka tapeugah gubernur, bupati nyan aneuk buah RI. Nyan lakmiet daripada Indonesia. Ka ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Meujanji lé beundera, meujanji lé inoe. Seubagian ureuëng ipatéh. Nyoe nyang hék, nyang hadeup that-that. Nyoe nyang hadeup that-that. Maka, insya Allah, 2022 nyoe, 2023, mandum bansa Aceh ka geuteuoh peubida-peubida. Ka geuteuoh mandum. Nyan ka lôn yakin, persentase jih leubeh rayeuk. Nyoe kareuna geutanyoe hana pre-pre tabri peuneurangan-peuneurangan keulayi. Kareuna nyoe ka jipeuwoe keu meuyueb lom, ka lheueh ék, ka lheueh meu-ék peujuangan seutinggi langét, inoe ipeuteun lam tanoh. Maka payah tapeuék keumbali. Ha, jadi beuneupeupaham. Oh, droe na bideueng laén. Mainkan bideueng laén lah. Maknanya nyan bak lôn mandum-mandum. Ha, jadi bék até lôn peugah bak lôn mandum, nyan cara seumike ureuëng nyang ka irah ulée lé peungkhianat. Meunyoe droeneuh ureuëng gleh até, gleh pikeran, sesuai deungon didikan wali Teungku Hasan di Tiro dan sesuai didikan Teungku Lah, hana meunan cara peugah. Nyang peureulée peugah, peungkhianat gara-gara awaknyan. Bak icok damé, kon damé meunang, tapi damé talu. Berarti nyoe ka talu, nyoe talu rayeuk lagée na. Jadi ban ka talu uroe nyoe, harôh dipeutrang. Meunyoe memang ka otonomi, sampaikan, nyoe ka seb otonomi, peugah. Meunyoe bansa Aceh geucok, cok. Hana lé meusiat lanjut-lanjutkan sapeue ini itu, silakan. Tapi nyan geutanyoe mungken juga item. Tapi peutrang lé masalah. Ha, bahwa nyoe beutôi, geutanyoe otonomi, berarti hana lé peuék-peuék beundera beuh. Peugah. Hana lé sinan referendum. Karena oleh Indonesia, barangkapeue jeuet meujanji bak poin MoU Helsinki, tapi nyang leubeh kreueh huköm adalah awaknyan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyang geukheun Konstitusi RI. Ha, Konstitusi RI, berdasarkan NKRI. Jadi ketika mengganggu pada poin-poin nyang ka lheueh meujanji nyan, mengganggu NKRI, han ibi sama sekali. Karena pakon han ibi? Karena GAM ka tapeububarkan. TNA nyang jantong keukuatan ka takoh-koh. Ha, beudé ka takoh-koh. Ha, jadi kemudian, geutanyoe panglima nyang gagah tapeugah beurangkon ka jeuet panglima tibang. Ka jeuet keu aneuk buah awaknyan. Ka ibi jabatan. Kiban lom jak takot, jak seugani geutanyoe. Hana lé cara. Itam makot partai. Nyang neupaham nyoe peue haba lagée na, lagée crah neubeuka. Ha. Ha, jadi, nyoe na Teungku Sulaiman Ismail. Nyan meunarik cara analisa gobnyan. Nyoe lôn baca. Hai, hai bui hai. Ma keu ka tudom, ka lewat. Droe korban ureuëng Aceh masa prang. Bék kah peureulée keu raja ka korban bansa Aceh lom. Hai bui, hai dikeujai peue la, keujai that maté keuluwarga ku beuh. Ha, jadi nyan hak lakée tuntut tanggong jaweueb bak si Muzakir Manaf ngon si Malik, kon bak lôn neupeugah. Ha, nyoe, maka jih nyoe bahasa nyoe hana lôn tuho ho neumaksud, peue keu lôn, peue keu si bui jih. Ha, nyan bék salah. Geutanyoe nyoe hana urusan tacok damé, hana urusan tapeuseunang droe teuh, tapeucok raja, hana. Ha, jadi bék salah neukomen. Nyan maka jih lôn lakée meu'ah, keutika Teungku Sulaiman mungken geutuju keudeh, sang-sang ka keu geutanyoe. Tapi lôn lakée meu'ah keutika lôn salah. Ha, jadi kalimat nyan neupeugah keu si Muzakir Manaf. Keu si Malik, kah peureulée keu raja, kah peureulée kaya, keureubeuen bansa, luar biasa, hana ka tanggung jaweueb. Nyan cara kheun. Cara meunyoe ulée teugleh, pikeran teugleh, dan tateupeue masalah. Maka lôn peugah, peureulée tapeuteupeue lé masalah, baru jeuet taseulesaikan masalah. Meunyoe hana tateupeue masalah, han jeuet taseulesaikan masalah. Nyan lôn peugah. Maka lôn peutrang lé masalah. Bék salah komen. Bék salah komen. Nyoe bagah-bagah, até jak bagah-bagah hana tatu'oh jih, lakée meu'ah. Darussalam Riansyah. Peukara ka lewat ilom. Jadi lôn lakée meu'ah, Fitrah Siregar. Jadi pakon meunoe hai Syeki, pakon tapeugah nyan, ka lôn peugah beutôi, meunyoe lam MoU Helsinki kon beundera tok nyang dicantum Teungku. Le that-that. Geutanyoe punya hak mengurus Aceh, ekonomi geutanyoe jeuet tahadirkan, bermacam-macam. Ka lagée Aceh merdeka lah. Ka merdeka Aceh. Tapi pakon han jeuet lagée nyan, beuneubaca mukadimah bahwa perdamaian nyoe nakeuh di bawah payong NKRI. Huköm teutinggi nakeuh Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Lheueh nyan, geutanyoe keukuatan-keukuatan nyang barokon teumakot ka dikoh-koh, ka dipeububar, dan seterusnya. Lheueh nyan, panglima-panglima peugah droe teuga that muprang ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu aneuk buah. Jadi, u mandum poin nyang kreueh-kreueh nyang beuguna keu geutanyoe hana lé peureumeun, kareuna ka meulanggeh ngon Undang-Undang Dasar 1945, ngon Pancasila. Beurangkapeue jipeugah, teutap, beurangkapeue jimeujanji, tapi watée direalisasikan, han ibi. Nyoe kheun tanyoe kompetisi kheun, lagée ureuëng meu'en bola, peuseublahan Jakarta ngon peuseublahan Aceh. Jadi dia watée phon kon peugah nyoe meunoe meudeh umpama jih. Jadi kemudian peumain-peumain nyoe ka hana lé lam peumain Aceh, kayak ada peumain Indonesia. Teuntée talo klub tanyoe. Ban ka talo, soe tapeusalah? Tapeusalah Jakarta? Hanjeuet. Droe teuh salah. Pakon takoh-koh? Ya, awaknyan nama jih perlawanan kon dimita cara meutalo dayong. Jadi uroe nyoe ka talo. Kareuna peue? Ka tacok talo. Ka tacok péng, tacok jabatan. Nyoe beuneuphom, Teungku. Nyoe na ureuëng tamong, lôn cok ilée, soe? Teungku Anwar Sanusi. Lôn tambah Teungku Anwar Sanusi. Ya, tamong Teungku Anwar Sanusi ka lôn tambah. Jadi, watée diskusi beuna etika. Nyan nyang sabe lôn peuingat mangat, kareuna padub droe tamong, hai lôn hana lôn kheun cit, mungkin keterbatasan. Mudah-mudahan, Teungku Sanusi. Nyoe droeneuh ka bergabung ngon Syeki Gam, siaran langsung Syeki Gam. Dan droeneuh ka disaksikan oleh seluruh dunia dalam maupun luar nanggroe. Jadi, peue nyang na reuncana droeneuh, kemudian ka neujak gabung, neujak join ngon Syeki Gam. Meunyoe na peundapat-peundapat, silahkan. Meunyoe memang na saboh hai-hai nyang ingin neudiskusi, beusantun. Nyan peusan lôn. Jroh, lanjut, Teungku Sanusi, ya. Amphon Sanusi. Jroh, lanjut. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keumulia kepada bangsa Aceh nyang ka hadir bak siaran langsung nyoe. Jadi, lôn seupeundapat cit bacut ngon Syeki Gam. Peue hai nyang seupeundapat meunurot lôn lé kupeugah. Itu pertanyaan tatanyong treuk. Jadi, lôn seupeundapat bacut ngon Syeki Gam. Jadi, peue masalah seupeundapat ngon Syeki Gam adalah ka 17 thon geutanyoe bangsa Aceh, ka 17 thon geutanyoe generasi Aceh, ka 17 thon geutanyoe aneuk-aneuk muda Aceh, ka 17 thon geutanyoe keureubeuen prang mantong dipeungeut, mantong dipeukaco, mantong dipeungeut buet ureuëng-ureuëng nyang kacok perdamaian. Nyang ban, karena lagée meutuléh lam perdamaian, lagée ka lheueh geusurah awai lé Syeki Gam, hana meusaboh pih na keujelasan. Sementara Malik Mahmud terus mengekalkan diri jeuet keu wali nanggroe Aceh. Nyang ban nyan sangat kecewa rakyat Aceh. Nyang ban 17 thon ka hana saboh keujelasan bak meuntroe, bak Malik Mahmud, bahwa peue nyang ka meutuléh dalam MoU Helsinki hana keujelasan. Nyang ban watée na ureuëng jak tanyong bak nyan malah hana geuteungoh jaweueb, hana ka teungoh awak kah masalah peujuangan Aceh. Nyan sagai jawaban. Nyang ban. Jadi ureuëng droeneuh mandum nyang ka neutamong bak siaran langsung nyoe, jadi nyoe sama-sama tabi keudukungan keu Syeki Gam. Karena peue nyang geupeugah lé gobnyan nyan beutôi. Ka menjurus keu pengkhianat. Nyang ban 17 thon cukup treb ka. Nyan jinoe tadeungoe lom ipeugah. Watée na tapeugah-peugah video dipeugah hai brok partai. Gadoh ka beujeh nyoe hana ka teupeue jinoe tapeujuang ngon partai. Peue peujuang ngon partai? Nyang ban. Inoe hat ideh hat sapeue hana hase lom. Nyang ban. Jadi solusi jih adalah jinoe meunyoe meunurot lôn, solusi jih. Malik Mahmud atau petinggi-petinggi laén payah geutreun ilée. Treun ilée, treun lé gobnyan, jeuet keu ureuëng biasa lom, treun ilée. Bacut dari partai, bacut dari Malik Mahmud, dari Malik Mahmud, dari wali nanggroe geutreun ilée. Nyang ban. Gobnyan bék gak seunang-seunang droe di sinan. Sementara janji dalam MoU 17 thon ka tapreh-preh hana nyang keujelasan meusaboh pih. Nyang ban. Hana keujelasan meusaboh pih. Oke, Teungku Sanusi, teurimong geunaséh ateueh pandangan droeneuh ilée phon. Seumoga beudeungoe cit ulée aneuk bansa mandum. Jadi beujeulaih posisi tanyoe. Berarti geutanyoe nyoe posisi uroe nyoe korban di Aceh. Droeneuh, lôn, mandum aneuk bansa meusigom donya uroe nyoe nyang hana cok-cok mangat lam perdamaian nyan, hana cok jabatan, hana cok pangkat, hana cok keuraja, nyan mandum uroe nyoe adalah korban. Korban pengkhianatan dengan korban dipeungeut-peungeut. Jadi oleh sebab nyan, lôn siarkan secara langsung setiap sigoe minggu sigoe, rutin lôn peugah nyoe untuk lôn peutrang-peutrang masalah. Seumoga tujuan jih peue, geutanyoe harôh tabi peungadilan ilée terhadap pengkhianat-pengkhianat nyan. Seumoga bék meutamah le pengkhianat. Jadi kira-kira pembahasan jih lagée nyan. Nyang keudua, awai perjuangan Aceh Merdeka, Ayub Teungku Abdullah Safri almarhum nyang menuntut merdeka harga mati, hana laén. Nyan hana laén. Jadi kemudian setelah dikuasai oleh Muzakir Manaf, maka terjadi perdamaian. Setelah terjadi perdamaian, terjadilah gerakan Aceh Merdeka di menyerah di dalam otonomi. Nyoe hana peutrang, tapeutrang geutanyoe. Menyerah dalam otonomi, kemudian meunyoe huköm otonomi Teungku Sanusi, berarti nyan sentral kebijakan na bak Indonesia. Jadi, u mandum nyang ka dimeujanji-meujanji dalam MoU Helsinki nyan, poin-poin nyan, klausul nam, nam klausul ngon salah lôn. Ha, kan? Nam klausul nyan, kemudian dalam pelaksanaan hana mungkin dipenuhi lé karena ka dikembalikan bak otonomi. Kecuali watée perdamaian phon hana cok jabatan ilée, hana cok jabatan gubernur, hana cok jabatan bupati, hana cok jabatan DPRA, hana cok jabatan sapeue, tapi dong GAM sebagai independen. Berdamai antara GAM dengan RI. Tapi setelah awaknyan ka icok jabatan, Doktor Jenny ka icok jabatan, Malik Mahmud ka icok jabatan, Muzakir Manaf panglima nyang dipeugah gagah dari Libya ka jeuet keu panglima pramuka. Jadi hana lé yum. Jadi u mandum poin-poin MoU Helsinki, baik bendera, baik hak-hak Aceh 70%, 30% keu Jakarta, baik mandum hak ekonomi bisa mengurus keudroe, peugöt bank sentral keudroe, nyan mandum hana lé akan dijalankan karena dianggap Indonesia nyoe bisa mengganggu Indonesia. Ha, karena apa? Nyan hak Indonesia, nan jih damé, nan jih kompetisi, nan jih berdialog untuk mencari solusi. Menurut Indonesia nyan solusi nyang göt untuk Aceh, saban lagée provinsi laén. Kenapa? Panglima-panglima ka item jeuet keu aneuk buah, ka item jeuet keu lamiet, ka item koh-koh beudé GAM, ka item bubarkan tenda, peue tapeusalah gob? Meunyoe beutôi geutanyoe ateueh tapeujuangkan bendera, tapeujuangkan ideologi Aceh Merdeka, tapeujuangkan hak-hak Aceh lagée sesuai MoU Helsinki, berarti tuan bék lé cok jabatan bak RI. Nyan meunan pandangan nyang lôn sampaikan sabe Teungku Sanusi dan kiban pandangan droeneuh terhadap hal nyan. Mungkin na pendapat laén, nyan nyang peureulée até tamong neusampaikan. Jadi ketika untuk na ureuëng laén tamong, lôn lakée meuáh, paksa harôh tabagi-bagi Teungku Anwar. Tapi meunyoe gohlom na ureuëng tamong, droeneuh cok keuseumpatan yum peugah haba peue nyang jeuet neusurukan, peue nyang jeuet neusampaikan. Karena nyoe berhak mengeluarkan pendapat. Jroh. Jadi meunoe Teungku Syekh kan. Meunoe mandum ngon-ngon nyang ka hadir bak acara langsung nyoe. Jadi meunurot lôn lah, meunurot sidroe lôn nyang awam lah. Dan lôn ikuti masalah Aceh nyoe dari thon 98 lôn ka lôn ikuti masalah Aceh. Nyang ban lôn kon aneuk miet lé. Bah pih na sidroe dua droe jipeu aneuk miet lôn kadang. Nyang ban. Ilôn dari thôn 98 lôn ka lôn ikuti masalah Aceh, ka lôn baca Kontras, ka lôn baca sabe-sabe koran geupuwoe lé abu lôn sabe u rumoh. Nyan ban ka lôn ikuti mandum. Bahkan lôn manyak lôn, lôn glah lhèe SMP lôn ka lôn jak deungoe pidato Gerakan Aceh Merdeka watèe nyan thôn 98. Ka lôn jak deungoe-deungoe watèe nyan Teungku Said Anan di kawasan Samponieb, kawasan Samponieb nyan kawasan Paya Terbang, kawasan Blang Jruen, sering Teungku Said Anan peugah-peugah haba, almarhum Teungku Said Anan. Ka lôn jak deungoe nyan. Bahkan glah lhèe SMP lôn ka lheueh lôn pernah lôn deungoe pidato Gerakan Aceh Merdeka watèe nyan. Nyan ban. Jadi lôn, lôn ikuti masalah Aceh nyoe dari ubit sampoe 'an umu lôn ka 35 thôn jinoe lôn ikuti masalah Aceh. Nyan ban. Cuma lôn sependapat cit, kesalahan geutanyoe adalah terlalu cepat. Kesalahan tokoh-tokoh GAM alheueh damé adalah terlalu cepat untuk cok jabatan dalam Indonesia. Nyan kesalahan total. Karena GAM hana independen lé ketika GAM nyoe ka jicok jabatan dalam Indonesia, GAM hana lé independen. Nyan ban. Ka jeuet keu aneuk buah. Ka jeuet keu aneuk buah. Hana lé independen ketika tanyoe ka tacok saboh jabatan. Otonomi Teungku, apa kun, Soron? Sanusi. Teungku Anwar. Teungku Sanusi, otonomi nyan geukheun adalah sambung pemerintahan Indonesia, sentral Indonesia. Jadi, ketika droe ka taakui nyan otonomi, berarti peue-peue nyang melanggar konstitusi negara Indonesia hanjeuet lé tapakè, hanjeuet lé pakè. Jadi, nyan diatur oleh Indonesia. Jadi kecuali watèe phôn perdamaian. Watèe phôn perdamaian berarti antara RI dan GAM. Uroe nyoe hana lé antara RI dan GAM. Antara bos ngon aneuk buah. Antara negara sentral Indonesia dengan provinsi. Teuntèe keukuatan jih leubeh rayeuk negara daripada provinsi. Jadi hana mungkin jak meujanji-janji haba bangai, jak peugah peuék bendera nyan hana mungkin, walaupun na di dalam butir-butir MoU. Nyoe beu neupahami lé ureueng droeneuh. Lôn peugah haba ateueh jeulaih, keucuali hana cok otonomi. Kamoe hana otonomi, kamoe hana peureulèe otsus. Kamoe hana peureulèe ini, hana peureulèe itu. Tapi kamoe ingin selesaikan persoalan Aceh secara tegas, terbuka. Lheueh nyan watèe ka meuntok, maksudnya, hei rakyat, hei TNA, hei mandum. Bèk uroe nyoe nyang na aci neukalon oleh droeneuh Teungku Sanusi. Na pernah neukalon dialog lagèe nyoe, bèk tapeugah leubeh lom. Dialog lagèe nyoe antara peutinggi GAM dengan peutinggi RI? Hana. Karena nyang ka jeuet keu aneuk buah, kiban jak dialog ngon aneuk buah? Kon tinggai dipeurintah-peurintah. Ha, jadi nyoe keuh nyang hana dipaham oleh aneuk bansa, maka lôn tamong lôn, lôn cok risiko paleng rayeuk. Ha? Lôn cok risiko paleng rayeuk, lôn peuhabéh watèe, lôn peuhabéh pèng, lôn peuhabéh peue mantong untuk lôn jak peutrang-peutrang nyan. Sementara lôn nyoe hana keuntungan sapeue untuk secara pribadi. Hantom lôn peugah haba untuk kepentingan pribadi. Lôn ka lôn cok saboh sikap, berarti ka lôn peuhilang kepentingan-kepentingan pribadi di sinan. Nyan ban Teungku Sanusi. Jadi lanjut, mungkin nyoe gohlom na ureueng tamong, droe jeuet neupeugah haba laju, tapi kiban cara semoga haba-haba droe nyoe beumeuwakili aneuk-aneuk muda. Semoga beu ék dipaham Aceh ukeue nyoe kon Aceh meununtut merdeka, kon Aceh meununtut referendum, kon Aceh meununtut bendera di bawah MoU Helsinki. Nyan bèk salah paham dilom. Oke, lanjut. Jadi nyang cukup kecewa ka sampoe 'an 17 thon, hana kenyataan daripada petinggi-petinggi nyang ka cok damé nyoe lagèe Teungku Malik Mahmud dan Teungku Muzakir Manaf, dipeujeulaih bak aneuk bansa bahwa geutanyoe nyoe ka tacok otonomi. Nyan ban. Geutanyoe nyoe dipeugét bak saboh media atau diduek pakat awaknyan sabe-sabe keudroe-droe, dipeugét bak saboh media, jihai media wartawan, dipeujeulaih bak aneuk bansa bahwa geutanyoe nyoe ka tacok otonomi, jaroe teuka meuikat lom ngon Indonesia. Dipeujeulaih uroe nyoe awaknyan, dipeujeulaih. Awaknyan bèk dirhom batèe sembunyi tangan jinoe awaknyan. Bak tanyoe jipeugah nyoe, tanyoe tapeuék bendera, ka nyoe ka jih bak aneuk jipeusubra. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Aci peumaté hana. Oke. Kru seumangat, nyoe Teungku Sanusi, alhamdulillah, subhanallah, luar biasa, ka ék geupaham peue nyang teujadi masalah Aceh. Nyoe kru seumangat keu droeneuh, Zainuddin, Jul Walid Pasé, kru seumangat keu wilayah Pasé, lintas timu, sampai u Teumieng, hana keucuali. Meusaboh droe, peukong barisan droe untuk tulak peungkhianat. Nyan nilai nyang penting. Sigohlom tamaju nyang laén, peugadôh lé keukuatan peungkhianat di Aceh. Baru jeuet tamaju nyang laén. Meunyoe nyan han jeuet lom, hana mungken, karena meukaleueng awaknyan. Wan Inspektur. Teungku Raja. Kru seumangat Teungku Raja. Beureh Syeki, neuhambo ju. GAM peungkhianat. Ka beureh. Hana peue tateumakot keu peungkhianat. Meunyoe tateumakot keu peungkhianat, berarti geutanyoe nyoe kon lé keuturonan Aceh. Nyan maka jih uroe nyoe lôn peuseumangat-seumangat droe. Kru seumangat Muhammad Hanafiah. Waalaikumsalam. Nyoe Muhammad Hanafiah dari Denmark sang nyoe. Kru seumangat Denmark hadir, dari bunoe kon le that hadir Denmark. Kru seumangat. Aneuk Nanggroe, kru seumangat. Darussalam Jansyah, kru seumangat. Ka poh 11, bunoe lôn mulai dari poh 10, berarti ka sijeuem. Jroh lôn pike untuk sementara watée lôn kalon pun hana troh-troh lom. Mudah-mudahan untuk na laén watée mungkin jeuet lôn akan dialog ngon ureuëng-ureuëng soe mantong nyang tem membicarakan tentang persoalan Aceh, tapi harus beutôi-beutôi secara real, hanjeuet teumakot-makot, hanjeuet hana-hana meuoh ngon peungkhianat. Meunyoe hana-hana meuoh ngon peungkhianat, maka lagée nyoe Aceh 17 thon geutanyoe fak luyak. Jroh Teungku Muhammad Hanafiah, hana masalah. Nyoe ka sijeuem geutanyoe peugét siaran, subhanallah. Arif Ayubi, kru seumangat. Peue kira-kira Teungku Muhammad Hanafiah dari Denmark mungkin na ingin tamong join, seumoga jeuet lôn tamah hana meudaleh. Jeuet lôn tamah hana meudaleh. Jadi samping nyan, lôn teutap lôn apresiasi ateueh na angkée dinoe juru bicara GAM pusat di Swedia, ateueh nama Teungku Sulaiman, peue kheun Sulaiman peue, na dua droe Sulaiman lah nyang jeuet geuangkat. Tapi nyan mandum geutanyoe soe mantong tabi dukungan. Nyang sangat penting, peue nyang geulakukan nyoe untuk kepentingan bansa Aceh, untuk kepentingan perjuangan, untuk kepentingan bahwa bék sampai aneuk bansa dipeungeut disak ié lam punggong sabe oleh pengkhianat. Hasanuddin, kru seumangat. Jroh, nyan lôn cok lé soe na ureuëng keuneuk tamong. Hanafiah dari Denmark, beuh. Nya, nyoe deungoe dari Denmark. Dari Denmark. Ka lôn tamah, Teungku Hanafiah dari Denmark. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Kiban, na trang su keunan? Na, na su, subhanallah. Kiban keadaan di Denmark? Alhamdulillah, sihat. Teuma nyoe pih bak lheueh meugreb mantong. Maka jih, hai teulat mungkin tamong. Nyoe watée seperti jih live nyoe neutôp, cuman lôn nyoe baru lheueh meugreb. Nyoe. Tapi hana su, hai kru seumangat dan meulakée bak Po teuh sidroe Allah Subhanahu Wa Taala, kan tanyoe beusihat sabe dalam dengan Po teuh sidroe Allah Subhanahu Wa Taala. Jroh, nyoe lôn hana lôn pakai handset, Teungku, suro pasti leumah bak ureuëng-ureuëng laén, tapi lôn deungoe cit. Lanjut. Jroh, jroh. Hai lé meu'ah kan, kru seumangat keumandu bansa Aceh. Sigoe teuk, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lakée meu'ah bri that nyoe watée ka meuganggu seperti jih ka neutôp, tapi lôn tamong menit-menit keuneuk lheueh. Nyoe keuh na watée, nyoe pih watée hana treb, lôn pih lheueh nyan na hai laén harôh beulaku. Bék panyang that, berarti mukadimah lôn cok bak awai mantong. Mungkin lôn nyoe mungkin sering ureueng kalon, tapi lôn kon sidroe lah mita populer, tapi lôn peubuet lah peue nyang mampu dan nyang meuguna keu bansa dan keu agama, meurugoe keu Indonesia. Harapan lôn keu mandum bansa Aceh. Harapan lôn keu mandum bansa Aceh, neupeubuet peue mantong nyang meuuntông keu bansa Aceh dan keu agama. Meuseu ka tapeugah bansa Aceh nyang ka teuntèe keu agama. Karena tujuan keuneuk peumeurdeka nanggroe Aceh na kheueh beujeuet peudong huköm Islam lagèe lam Al-Quran dan hadis. Nyan tujuan tanyoe. Kon tatuntut meurdeka nyoe gara-gara icok minyeuk, gara-gara icok méuh, gara-gara ipoh ureueng, kon. Tapi nyang jeuet tapeudong huköm droe teuh. Jadi jaklah saban-saban, tapeubuet ubé mampu, meuseu nyang jeuet takeureuja saban, takeureuja saban, meuseu nyang jeuet jak saban-saban, talawan musoh saban, tujuan saban. Musoh tanyoe Indonesia, jadi tujuan tanyoe Teungku Muhammad Hanafi, bacut lôn peugah dilèe, uroe nyoe nyang teungoh tabi peunerangan dilèe bacut bak bansa Aceh, di antara laén memang posisi Aceh di dalam MoU Helsinki nyan adalah nyang ka tapeutrang-peutrang, berarti hana lé meununtut merdeka. Berarti sinan ka otonomi. Berarti mandum turunan-turunan MoU Helsinki nyoe hana mungkin dijalankan dan hana mungkin dipenuhi oleh Jakarta karena geutanyoe ka lam otonomi. Maka dasar nyan keuh lôn peugah, lôn peutrang ilèe lôn sebagai bansa Aceh nyang kon peumimpin daripada GAM, tapi lôn bansa Aceh nyang na lam peujuangan Aceh Merdeka, lôn peutrang peusoalan nyan ilèe. Jadi kiban pandangan ureueng droeneuh di Denmark teuntang MoU Helsinki nyan? Peue ék mungkin beundera nyoe ék lewat MoU Helsinki, beundera bintang buleuen nyan? Nyan, kiban pandangan ureueng droe nyang di Denmark? Jroh, meuseu dam jikot keu peukara MoU Helsinki, seubeutôi jih bansa geutanyoe atawa bansa Aceh ataupun tapeugah rakyat Aceh nyang na di luwa nanggroe, nyoe hana mandum setuju lam peukara MoU Helsinki nyan watèe phon nyan tapeugah. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe ka seukian blaih thon, MoU Helsinki nyan bèk tapeugah keu peukara meurdeka rot cara MoU meubendera siôn hana ék. Jadi, meuseu peukara MoU nyan di lôn selaku ketua HSLF, walaupun lôn tamong keunoe nyoe kon mewakili sebagai ketua HSLF, tapi droe lôn selaku bansa Aceh nyang mantong galak untuk Aceh nyoe beumeurdeka, nyang mantong lôn tem peubuet ubé mampu lôn. Jadi, meuseu peukara MoU Helsinki nyoe jeuet takalon bak narit ketua daripada Aceh Sumatra National Liberation Front, na kheueh peugah haba secara jeuet kupi leubeh kureueng ngon IARA. Nyan leubeh jeulaih nyang ka lheueh geupeutrang. Óh lheueh nyan, di geutanyoe HSLF keudroe ka lheueh tatanom peukara MoU nyan. Tapeugah lagèe beuntuk manyét tatanom. Nyan tanom jih paih tibak leuen rumoh lôn. Pakon tapeugah beuntuk lagèe meunan? Arti jih ka maté bagi geutanyoe, bagi lôn pribadi dan bagi HSLF nyan ka maté peukara MoU Helsinki. Meunan jaweueb dari lôn. Subhanallah, Teungku Hanafiah, nyan sangat singkat, padat ateueh peumahaman ureueng-ureueng droe di Denmark dan ateueh nama ASLF Denmark dan mandum ASF bansigom dunia, lôn ka sering berkomunikasi untuk menyampaikan yang sama. Cuman pakon lôn teumanyong lom Teungku Hanafi, karena droe ka neutamong di dalam siaran langsung Syekh GAM. Karena selama nyoe Syekh GAM selalu berbicara tentang kedudukan Aceh di mata RI dan di mata dunia di MoU Helsinki. Maka oleh sebab nyan, dengan kemudian ka ureueng-ureueng droe di luwa nanggroe pun, baik nyan khusus dari ASLF nyang mantong memang glong timang bak garéh peujuangan Aceh Merdeka, lagèe Amanah Wali, memang hana lom terkontaminasi dengan MoU Helsinki. Tapi nyang keuh peureulèe beuteupeue oleh aneuk bansa bahwa uroe nyoe MoU Helsinki nyoe hana peue preh-preh, hana peue preh bendera, hana peue preh ini, hana peue preh itu. Meunyoe peureulèe bendera, berarti berjuang lom dengan ideologi Aceh Merdeka. Nyan baru na bendera, baru na kedaulatan, baru na referendum, baru na merdeka. Lanjut, Teungku Hanafiah, untuk tabagi-bagi watèe, kadang-kadang na ureueng laén tamong. Jroh, lanjut. Betul. Meuseu tapeugah peukara MoU nyan nyang leubeh that muphom lam peukara MoU nyan Teungku Nur Juli. Jadi Teungku Nur Juli nyan ka lheueh geuteubiet saboh peurnyataan meusaban that ngon watèe geutanyoe peugöt aksi hinoe di Denmark watèe nyan. Watèe tanom MoU Helsinki. Di Teungku Nur Juli nyan ka lheueh geuteubiet peurnyataan nyang bahasa jih, MoU nyoe maté suri. Jeuet puta video nyan balek. Soe mantong nyang debat peukara mo nyan mantong na, jadi peugah haba nyan, nyoe geupeutrang gobnyan. Gobnyan sidroe nyang leubeh teupeu ka lheueh geupeugah hana lé mo nyan, ka maté suri. Eunteuk maté suri kiban. Ha, jadi hana payah lôn peutrang peukara nyan. Nyoe himbauan lôn keuneuk lheueh, minèk-minèk keuneuk lheueh lôn, nyoe lakèe idin karena pih peureulèe cit untuk rakan laén, syedara laén. Harapan lôn keu mandum bansa Aceh, peue mantong nyang phui nyang mudah geupeulaku, teuleubeh-leubeh peukara peulanggaran HAM. Contoh, Bumi Flora, Idi Cut, Arakundo, Simpang KKA, Beutong Ateueh, Jambo Keupok, dan meusigom Aceh. Nyoe nyang leubeh toe that ikeue nyoe na kheueh bak peulanggaran HAM Arakundo. Teupat jih bak 3 Februari. Insya Allah, alhamdulillah, geutanyoe di Denmark, ateueh nan jaringan ASLF, akan tajak bak kantô UN. Kantô UN nyan na kheueh peuwakilan kantô PBB di Copenhagen, di pusat kota Denmark, beserta tajak bak kantô KBRI untuk tatuntut awaknyan supaya dipeuadé seadé-adé jih. Jadi, watèe ka tapeugah peulanggaran HAM nyoe kon lah meumakna tatuntut ureueng ka maté bri bayeue. Nyoe bèk salah paham, biasa jih le that salah paham lam peukara nyan. Watèe tapeugah HAM nyoe, hak asasi manusia. Hak peugah haba kadang hanjeuet di Aceh. Ka dipeugah meukar, ka dipeugah nyoe, peugah jih. Meuseu ureueng droe hana neucuba lawan tanyoe, maka sampoe aneuk cucoe tanyoe susah udép. Tanyoe nyang mantong teupeu sikrek dua, harôh beuhe tanyoe. Ka teuntèe beuhe ateueh beutôi, bèk beuhe bak salah. Jadi, jeuet takalon saboh contoh, aksi ASLF nyang na di dalam, watèe geupeuék spanduk di Pasè Lhokseumawe. Tujoh ôn ék spanduk, Pangdam ipinah tugas. Pangdam ipinah tugas. Gohlom na lam seujarah politik. Gohlom na lam seujarah peujuangan Aceh. Jadi, kru seumangat nyang mantong keuneuk lôn peusampoe. Terima kasih watèe Droe, Teungku Hanafi, nyoe aneuk bansa ka ék ditangkap peue nyang droeneuh peugah mandum. Subhanallah, nyoe meunjadi contoh-contoh keupada aneuk bansa nyang na di luwa nanggroe, terus menyuarakan teuntang peue nyang harus dilakukan oleh aneuk bansa, dan seumoga aneuk bansa nyang sangat peunteng beumeusaboh beudalam keumando untuk keumbali keupada peujuangan. Lôn pike Teungku Hanafi, saleuem peumulia kamoe dari nanggroe u Denmark dan keu ureueng-ureueng droe nyang na di luwa nanggroe mandum, beuseuhat, beu Allah peumudah jalan dalam diplomasi dan strategi. Dan kemudian mungkin na eunteuk ureueng-ureueng tamong laén Teungku Hanafi jeuet tabagi-bagi watèe. Tapi nyang droeneuh sampaikan sangat luar biasa, malah nyoe ada nama ASLF, itu ketua ASLF di Denmark kan? Betul, betul, betul. Ha, subhanallah. Ha, jadi lagèe nyan. Harapan lôn, soe mantong nyang na hubungan leubeh-leubeh nyoe ka tapeugah haba melalui live. Jadi na tadeungoe, bansa geutanyoe na jamaah nyoe jamaah jih. Nyoe neutulông peusampoe sigoe leubeh-leubeh bak jamaah droeneuh, neuyue peurapat droe bak tanggal 3 Februari di Copenhagen. Hinan kheueh tanyoe jeuet tameusaboh. Arti jih meusaboh, saboh musoh, saboh tujuan. Meu'ah cakap, bèk peugah meusaboh, taduek i rumoh nyan hase Teungku. Gak meunan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka! Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Subhanallah, dari Denmark, nyan langsung ketua ASF Denmark. Subhanallah, nyoe seumoga beuneudeungoe oleh droeneuh mandum dan untuk jeuet neuputa keumbali bak siaran nyoe, bahwa ASF pun ka menyuruhkan untuk meusaboh droe bansigom donya, dan ASF pun ka menyampaikan bahwa MoU Helsinki nyan memang ka hana pat preh-preh lé, malah ka maté, malah ka ditanom. Nyan bahasa paleng kreueh. Berarti hana lé jak peugah-peugah teuntang MoU Helsinki nyan. Berarti hana peue jak deungoe janji-janji bangai nyan. Jadi subhanallah, kru seumangat keu droeneuh mandum, baik di dalam maupun di luwa, Denmark, Kanada, Jepang, dan seterusnya. Nyoe na nyang tamong lom. Lôn cok. Ketika untuk watèe neutamong, beulagèe beutôi-beutôi saling memberi Musalmina. Nyoe Teungku Musalmina lôn cok. Jadi tabagi-bagi watèe. Jadi nyoe rab beusampoe beungoh jeuet tapeugah haba, bagi-bagi watèe. Teungku Musalmina, ka lôn tamong, lôn peutamong droeneuh, neucok. Untuk neupeuturi droeneuh. Nyan hana meutamong goe. Ka lôn tambah tapi hana meutamong. Jroh, kru seumangat, Rahmat Abidin, Lintas Barat, Lintas Timu, Lintas Teungoh, dan Husaini. Subhanallah, Husaini, lôn ikot droeneuh Teungku Syeki. Jroh Teungku Husaini, nyang göt mantong neuikot, nyang hana göt bèk neuikot. Lôn hana peue neuikot pun hana peue, karena lôn kon peumimpin daripada Gerakan Aceh Merdeka, lôn kon panglima daripada Gerakan Aceh Merdeka. Tapi lôn nakeuh ureueng saban lagèe ureueng-ureueng droe di Aceh, ureueng nyang berideologi Aceh Merdeka dari awai sampai uroe nyoe teungoh gohlom tageusé. Jadi ketika memang jeuet neudeungoe haba nyang beutôi, nyan neucok. Nyang hana beutôi, bèk neucok. Neusimak-simak, neupeurhatikan. Tapi nyang sangat penting beu-ék neupahami nilai persoalan Aceh, bahwa watèe masa Teungku Lah almarhum nyan perjuangan Aceh Merdeka harga mati. Kemudian dalam perjuangan Muzakir Manaf Malik Mahmud nyan pengkhianatan icok ideologi Aceh Merdeka dipeutamong lam otonomi. Nyan ilèe neupaham. Jadi, uroe nyoe tinggai dinoe awaknyan hana transparan, hana terbuka, hana ipeugah lagèe na, dimeuhiem-hiem, dimeusom-som. Nyan keuh di lôn nyang han lôn tem, lôn peugah lé lagèe crah meunan beukah. Kemudian, ketika melanjutkan Aceh Merdeka, melanjutkan perjuangan, melanjutkan peue mantong, nyoe kon lé teuseurah bak lôn, teuseurah bak bansa Aceh bansigom donya. Maka oleh sebab nyan, ketika ka ipeutrang, ka dinyatakan sikap bersama kembali baik RI dan Peti Malik, bahwa Aceh nyoe ka otonomi. Aceh nyoe pati kon lé meununtut merdeka, hana lé meununtut referendum, hana lé nyan di bawah Malik Mahmud. Baru kemudian toh takembalikan persoalan nyoe bak rakyat dan bak ulama. Meunan kira-kira pandangan nyang jeuet lôn sampaikan. T Fahmi Ahmed, kru seumangat, aneuk nanggroe, subhanallah. Zarkasi Putih Hasyim. Jadi nyoe bunoe Teungku Muhammad dari Denmark ka geulakèe izin, karena ka tabagi-bagi watèe. Jadi meunyoe na nyang laén tamong, silakan tamong. Azhari Kupi Pancong. Jadi kru seumangat keu droeneuh mandum. Teungku Anwar Sanusi mantong sedang menonton. Jadi meunyoe ka habéh, meunyoe ka hana lé ureueng tamong, lôn pike ka seb éh nan lé siat. Jadi kira-kira, teutap siat, na ureueng tamong. Meunyoe na ureueng tamong, jeuet tacok. Jeffrey PSC, ya. Jadi ka lôn tamong, ka lôn cok Teungku Jeffrey. Kru seumangat keudroe nilai, tamong laju. Jadi meunyoe kira-kira hana tamong atau hana, berarti hana geutu'oh cok. Meunambah, tapi hana lom jeuet geucok atau kiban. Nyoe ka na nyang laén tamong. Meunyoe kira-kira hanjeuet, payah neugantoe. Jadi hana ureueng tamong. Jadi meunyoe hana ureueng tamong, nyoe aneuk uteuen geuping. Kru seumangat keudroe mandum, wahai bansa lôn bansigom donya. Harôh neupeupaham ureueng droeneuh bèk teumakot ngon peungkhianat. Meunyoe peungkhianat nyan adalah, hanjeuet tateumakot, karena awaknyan nyang peuhanco bansa, nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, nyang peuhanco karakter bansa, nyan keuh peungkhianat. Kha kong peunjajah karena peungkhianat, nyan beuneupaham, karena dipeukong huköm-huköm peungkhianat di sinan. Jroh na ureueng tamong lom. Ka lôn cok laju, lôn hana meucéh barangkasoe, karena lôn até lôn seunang até lôn peutamong ureueng droe. Tinggai ureueng droe beuna etika watèe peugah haba. Jroh Toke Alif Syahnan. Lheueh nyan Muhammad Tafur, kru seumangat keudroeneuh. Kajri Bri, kiban Syeki, jroh. Rusdi Dioda. Hargo, kru seumangat keudroeneuh. Nyoe ka na lôn cok hana tamong. Jadi lôn lakèe meu'ah. Nyoe ka panyang that lôn peugah haba. Mungkin ka jeuet éh nan nilai siat. Mungkin untuk watèe laén jeuet tasambong, karena nyoe ka sijeuem leubeh. Jroh. Ya, Teungku Tumpul. Ya, kru Tumpul, utak pengkhianat ngon Muzakir Manaf awai nyan ilée payah talawan. Jroh. Nyan ka beutôi Teungku Tumpul. Jadi lawan jih na dua boh cara. Lawan hana bri dukung-dukung lé, dan lawan tausi dari Aceh. Nyan lawan cit. Berarti hana jeuet bri hak lé tinggai di Aceh. Karena awaknyan nyang peuhanco Aceh selalu nyoe, phak luyak nyoe, peucah beulah nyoe gara-gara awaknyan dicok damé hana tanggung jaweueb, dicok damé hana transparan, hana teubuka bak geutanyoe mandum, disöm haba meunoe, disöm haba meudéh. Sementara awaknyan kaya laju. Awaknyan meuseunang-seunang laju, keuluwarga awaknyan duek bak rumoh AC laju. Duek bak rumoh mewah laju. Ék moto lagak laju. Awaknyan meuseunang-seunang, geutanyoe preh-preh janji sabe-sabe, janji palsu. Ha, nyoe keuh lagée nyan nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng droe. Lôn rasa jih ingin sampai beungoh lôn sapa-sapa ureuëng droe nyoe. Tetapi karena nyoe terlalu panyang treuk, mungkin na nyang cok YouTube, silakan jeuet neukoh-koh. Dan nyang cok YouTube dan untuk dikirim haba nyoe keu mandum aneuk bansa, neunonton, neupeuluwah, neukirém mandum-mandum keu aneuk bansa. Semoga ureuëng nyang peugöt YouTube pun meutamah seumangat. Asai nyang untuk keupeuntengan ureuëng Aceh, keupeuntengan bansa Aceh nyang bela droeneuh. Ha, nyoe haba-haba bela droeneuh. Jadi bék mita musoh ngon lôn. Bék mita musoh ngon ASRF, bék mita musoh ngon Yusra Rahman, bék mita musoh ngon Yusra Habib, bék mita musoh ngon Musana Tiro. Karena uroe nyoe lawan geutanyoe nakeuh pengkhianat nyang paleng nyata ilée. Nyan ureuëng nyan nyang peukaco balo Aceh. Ureuëng nyan nyang meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyan dilée nyang peureulée neupaham. Baru geutanyoe taseurahkan peusoalan nyoe bak ureuëng luwa nanggroe, na peumimpin, na ASRF, na ini, na itu. Mandum ureuëng nyoe adalah mantong geupike teuhadap peundengaran. Bék na eunteuk kheun meunoe, kheun meudéh keu ureuëng luwa, umpama jih. Keu ureuëng luwa, padahai hana geupike sapeue, nyang ka seunang keudroe idéh. Tapi mantong geupike teuhadap Aceh, geupike teuhadap droeneuh, geupike teuhadap geutanyoe mandum. Jadi nyoe beu-ék tapaham, beu-ék tapeubeda-peubeda. Soe ureuëng nyang peugöt video teungoh dukung pengkhianat? Soe nyang peugöt video teungoh ilawan ureuëng nyang lawan pengkhianat? Beu-ék neupaham. Ha, jadi keu ureuëng-ureuëng laén nyan hana nonton, hana teupeue kan tusoe aju. Oh, nyan si A, nyan pasti ureuëng dukung pengkhianat. Bah lewat keudéh video jih hana peue na nonton. Treb-treb jih ka bosan, hai teupeugöt lé video. Nyan saboh cara untuk poh ureuëng-ureuëng nyang teungoh dukung-dukung pengkhianat. Ha, lôn peugah. Jadi, meunan cit na ureuëng mantong nyang kadang-kadang hana geutupat dong nyan, hana geutuoh nyan. Ha, karena keterbatasan, karena wawasan keterbatasan, hana meusoe-soe lawan, hana meusoe-soe geulawan. Hana meusoe-soe nyang lawan pengkhianat, kadang nyan nyang geulawan. Ha, nyang lawan peunjajah nyan geulawan. Ha, jadi gangkan gobnyan lawan pengkhianat cit, lawan peunjajah cit. Ha, kemudian ketika na ureuëng laén nyang peugah lawan pengkhianat, nyan jeuet keu lawan gobnyan lom. Nyoe kheueh nyang kadang-kadang wawasan gohlom luwah, harôh tapaklumi. Ha, contoh lagée lôn, lôn hántom lôn kheun keu ureuëng sidroe. Hántom lôn kheun, nyang lôn kheun keu Malik ngon Muzakir Manaf. Karena awaknyan harôh tanggung jaweueb. Nyoe neupaham. Ha, jadi ureuëng droe nak kheun keu lôn hana guna. Karena lôn hán jeuet lôn cok tanggung jaweueb terhadap persoalan nyan. Karena hana lôn cok damé. ASRF hán jeuet tanggung jaweueb awaknyan karena hana di dalam MoU Helsinki. Jadi beujeulaih ureuëng. Ha, jadi meunan cit na panglima-panglima wilayah. Hana mandum panglima wilayah na nyang mangat lam MoU Helsinki. Nyan beu-ék neupaham. Jadi hán jeuet tapeusalah mandum. Ha, maka pakon lôn hana lôn kheun panglima nyoe panglima jih. Malah lôn kru-kru seumangat keu TNI Agam, TNI Inong bansigom donya. Lôn kru-kru seumangat. Oleh pengkhianat dipeugah lôn peuadu domba, nyan ban cara diolah. Ha, jadi lagée nyan mantong, ka jeuet éh nan mantong, lôn pike untuk ukeue jeuet teulanjut lom. Ka jeuet lagée nyan? Lagée nyan nyang lôn meuulang-ulang haba. Jadi neudeungoe dari ureuëng teumuléh-teumuléh nyan jeuet neupeulajari. Nyan sang dua boh keumungkinan. Ureuëng memang hana muphom saphom. Keudua, mungken ureuëng nyan teungoh na harapan-harapan ngon pengkhianat. Padahai até keucil geuteupeue lagée geutanyoe beutôi lagée tapeugah nyan. Hana pat iseuk até tapeugah haba nyan, até beutôi, até garéh. Tapi yeh bak na meuharab-harab, ha, keu tuléh tu hana mat keu geutanyoe. Jadi lagée nyan mantong. Tapi, bék neumita masalah, bék neumita paké ngon ureuëng-ureuëng nyang hana muphom. Dan pun bék neumita paké ngon aneuëk-aneuëk nyang teungoh dukung peungkhianat, nyan sabe lôn ulang. Karena raja peungkhianat ilée peureulée tapeureubah, meunyoe ka reubah awaknyan, nyan nyang dukung-dukung peungkhianat deungon sendiri jih hana meuho ditajo, akan ditajo keumbali bak tanyoe, dibalek bak tanyoe, bak nyang beutôi. Nyan keuh tujuan lôn. Oh, meunyoe ka ipeutrang, meunyoe ka ipeutrang, ipeugah lagée na, nyoe hai teungku-teungku bansa Aceh, TNA GAM, TNA Inong, uroe nyoe teuh hana lé peugah-peugah meurdehka lam MoU Helsinki. Geutanyoe keumbali bak otonomi. Tapeujuangkan Aceh untuk peumakmu rakyat, peusejahtera rakyat, beukeuadilan lewat otonomi. Peugah, ilôn meunyoe ipeugah meunan, singoh hana lôn peugah haba lé, karena lôn kon peutinggi, karena lôn kon panglima. Karena hana ipeugah-peugah nyan, maka lôn peugah, lôn peutrang-peutrang. Ha, nyoe beumupat haba dan neudeungoe lé ureuëng droeneuh. Ha. Tapi katakalon lam otonomi pun hana keuseujahteuraan rakyat, hana keumakmuran rakyat, hana sapeue-sapeue. Ha, jadi nyang mangat awaknyan laju-laju. Nyang peuseunang até awaknyan laju, seunang keuluwarga awaknyan laju-laju. Geutanyoe dimeujanji, meujanji bendera, meujanji ini, meujanji itu. Nyoe keuh nyang lôn peutrang-peutrang sabe-sabe. Jadi ngon ureuëng droeneuh ngon lôn hana masalah. Ureuëng droe ngon lôn pun hana masalah, lôn ngon droe hana masalah. Ban, keucuali nyang na masalah ngon lôn soe? Ureuëng nyang peungkhianat nyan, nyan masalah ngon lôn, karena ka kupeutrang masalah nyoe. Dan mungken keu ureuëng-ureuëng nyang teungoh dukung-dukung peungkhianat, ikhém watée tapeugah nyan, karena iteupeue beutôi. Ha, meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh beuneuteupat dong. Beuneuteupat dong, pat neudong droeneuh inoe. Peue ureuëng dukung peungkhianat? Peue ureuëng teungoh lawan peungkhianat? Meunyoe teungoh ureuëng lawan peungkhianat, ngon ureuëng sama-sama lawan peungkhianat, bék neumita masalah. Neumeujroh-jroh, neumeugot-got, neumeutelepon-telepon, agar geutanyoe kong, agar geutanyoe kuat. Meunyoe ka kuat geutanyoe, nyan hana payah tapoh awaknyan, iplueng keudroe. Ha, hana tapiléh gubunur, ka iplueng keudroe. Hana tapiléh bupati, ka iplueng keudroe. Hana piléh DPRA, ka iplueng keudroe. Jadi akhé jih iplueng keumbali bak droe lagée sot, masa lagée awai. Barô geutanyoe jeuet tameusaboh droe lagi. Barô geutanyoe kong ka saban tujuan, ka saban misi lagée sot. Nyoe uroe nyoe, awaknyan misi partai peukaya droe, mita jabatan. Ha, geutanyoe meunyoe inan ijok kupi saboh glah. Nyan keutok geutanyoe. Ha, nyoe beuneuingat, lôn ulang-ulang haba nyoe sabe-sabe. Lôn ulang-ulang, seumoga beumeuri toh musoh tanyoe, toh lawan tanyoe, toh ureuëng nyang teungoh lawan peungkhianat. Sabe lôn ulang-ulang, dari phon sampai akhé nyan sabe, karena nyoe sangat peungaroh. Ha, ban teungoh talawan peungkhianat, ban ideungoe na rakan nyang teungoh ngon rakan meupaké. Ka peucah beulah lom ureuëng, ka palak lom ureuëng deungoe. Peue nyang teungku nyan ka geumeudawa dua geuh? Peue teungku nyan ka geumeukheun-kheun dua geuh? Ha, nyan akan berbahaya di dalam gerakan untuk talawan peungkhianat. Tapi, bék saléng kheun-meukheun. Oh, ureuëng nyan ikheun keu lôn, lôn seungab keuh? Soe nyang kheun keu lôn, baik Panglima Asahan, bak jih kan, ikheun keu lôn, barangkapeue lôn seungab. Karena ka lôn teupeue éh nan pikeran awaknyan, awaknyan teungoh mangat-mangat ngon peungkhianat. Ha, maka ilôn hana lôn jaweueb. Ha, jadi bék jak jeubak meunoe, jeubak meudeh, ilôn hana lôn jaweueb. Karena lôn teupeue, lih pakat muprang peugah siat, ulée, tapi awaknyan lam DPRK. Awaknyan seunang-seunang icok gaji, icok paket dan seterusnya. Tapi digertak dah, peue droeneuh siap merdeka, peugah merdeka. Nyan ikheun. Tapi lôn hana lôn bantah, lôn peugah lom, jroh nyang lôn peugah beutôi, nyang hana salah. Nyan ban cara lôn berkomunikasi ngon ureuëng droe. Pat jeuet neupeusalah lôn? Pat jeuet nak peugah lôn, lôn peupeucah ureuëng dum? Lôn peupaké ureuëng pat? Pajan na peunah lôn jak komen keu video-video syedara-syedara tanyoe laén? Baik nyang lintas timu, lintas barat, mandum hantom lôn komen. Mandum hantom lôn balah. Malah kadang-kadang ikheun keu lôn barangkapeue. Hana lôn balah. Lôn anggab ureuëng nyan hana muphom. Lôn anggab ureuëng nyan hana meupat dong lom. Lôn anggab ureuëng nyan memang teungoh kiban droe kheun, teungoh na mangat-mangat ngon peungkhianat nyan. Ha, teungoh na harapan ngon peungkhianat nyan. Ha, jroh lôn tôb, u mandum nyang ka lôn peugah nyan, nyang göt-göt neucok. Nyang beutôi-beutôi neucok. Na nyang salah lôn manusia. Na nyang hana mangat neudeungoe oleh droe lôn manusia. Tapi hana lôn kheun keu droe. Meuseu droe hana mangat deungoe, hana lôn kheun keu droe. Lôn kheun keu Malik, Muzakir Manaf dua. Meunyoe awaknyan, beurangkapeue lôn kheun. Karena awaknyan wajéb tanggung jaweueb ateueh peusoalan Aceh. Ha, nyan beuneuingat, nyoe gohlom tahu keu nyang rakan-rakan awaknyan laén. Nyoe tahue le that. Tapi hana lôn hue, karena le that ureuëng pingat-pingat, bék lé neuhue keu ureuëng-ureuëng nyan. Soe supaya sadar singoh. Walaupun lôn yakin nyan hana akan sadar, karena awai ka mangat-mangat, tapi teutap hana lôn kheun. Nyoe pen kopi, lôn cok dulu, lheueh nyan meunyoe hana tamong langsung lôn tôp beuh, kot. Karena teungoh lôn keuneuk jih kan tamong. Lôn hana meucéh lôn kalon peue droeneuh soe, hana meucéh lôn kalon. Asai neutamong lôn cok, nyan ban lôn hargai ureuëng droeneuh. Ha, nyan ban lôn hargai keu bansa lôn. Nyan ban lôn boh yum keu bansa lôn. Ha, ban. Jroh, berarti hana meucok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.